Helo, shwmae. Wel, mae'n diwrnod arbennig iawn a dydd Sul yng Nghymru. Mae'n diwrnod shwmae simae. Felly, cofiwch ymarfer eich Cymraeg. A dyma tywydd ar gyfer dydd Sul. Wel, newyddion da. Mae'n edrych yn sych ar y cyfan, ond teimlo gynnes gyda gwynt o'r de. Felly, haf bach mi hangel. Dydd Llun yn fwy cynnes ond gwyntog, yn enwedig y gollewin. Mwynhewch y penwythnos a phob hwyl. Ta-ta, tan toc!